Nilip VDC Chairman pen asona sai kimi gede. Kanya Bay LP School along dilai alang sut kaching thora mai keseng. Revolutionary Youth Association Hamren District Committee keseng amai kangni. Kardong pini karbiang life Adap Abirta long pe nili Abirta thanban phi sami bhamilin teron pi non arjuik than Abirta ang ton pe lakha inkora phon nilip constituency kaparlo JJM scheme pen jongpha rengma arong along PHE asai campaign kijunalang our saila pen kapang thera sai klempon bomlo Nilip MSC Pobitra long pi kaping khat ateng pen JJM scheme pen jongpha rengma along PHE asai kam ahin pen adon kijunalang our sai kipi pangcheng pon bomlo lason thak si Nilip VDC chairman Timothy Teron Promson Teron Jiten Rongpi lapen dai hong rengma atum pen Nilip BJP Mondol Committee atum chelangsi jongpha rengma arong along kapang thera sai klempon Labangso kapang thera sai ki klemahut VDC chairman Timothy Teron ahin pen inut kisungke boy hektik amek ta chechar chirim lapen amoy takate kok abang phi kareng intipia phan kanghon ka jinso pen dowai sanghan ka chunama phan tangka asap soviet sitame kerap pajir pon lason thak si akaprek sarpi sarpu heme jangre kiduk ke laga tuma phanta kerap kapajir asai klem pon bomlo koila mati pen samson inti karbiang long live Borjan constituency angkang lakha isi HDP Kanya Bay arong along dilai alang sun along kijui kelang aratatum kedam kewang avar saipen chenglok kaprek avar saya bharman kaching thoramai sengpadopon Kanya Bay LP School along dilai alang sun kaching thoramai keseng along joyhin ingleng pen chepatir pi ponsi mai along mai phube pen aluhi pachini pon Mailong rong asar lunse be VDP kongchun bang khelaning kitan danglok ongdung ke theki dingatun chetongdun dilai alangsun alam kachingwai kapadonang koklake langsun adungarai malom angtan pen kebangatum aketer ahormu horabong lapen him ahom kewar kangcho titi lasi bangso adi malong kapang thirpon lapen kelangchari dunjia phansi kaching thoramai sengponang koklo Bangso alangsun kupuson ke klem kidam pensi ke paklar pon thekjimapu apu thaksi tongsikot pen mayalong chingbai chingsai pon penangan chingbai chingsai det aphi langsun ka chingthura mai kachari pon jia phanpura kamson be aphan mai phula pen hemari india phan kongchun bangar pu pekpon bangso ka chingwai along mai phula pen kongchun banga phansi arpu pekpon lo bonta non ke wangji chitini bhai krenier ke pani puthot arpu ke pek ke papleng nangji ke do ana long ta papleng pon pupusi maya long cheparai pon News Desk report Karbiang Long live Kedam tang chitini fight crate rock arni dongka mukam CPIML asai hemalong Revolutionary Youth Association West Karbiang Long District Committee aro keseng amai padopon Hemprek ke hang kachesong kapang tang pon jiaphan akemang pensi RYA asong keseng kapang tang pon thu Bimal terang ahin pen kachari pon labangso amailong ajid rongpi pensi mai ke phan lamthe jai pon bangso amailong KNCA kongchun bangpi pratima inghipi HSDC Hamren District Maiphu Mohonteron HSDC Chunbang Borsing Rongphar CPIML HDC Chunbang Edison Thesopen Danglok ke ongdu natum Mayalong Chitongdun Mayalong kachitong aluhi atumpen akenang so bidisore lapen hemprek ke hang kachisong kapang tangji aphan lamthe jaiteka kaduk kawe chekroi sarpen RYA Hamren District Committee puthot sengpon thulo Arpu gache pega tengpen Berensing India phan Maiphu Mongol Ingleng aphan Dun Maiphu Rajesh Kumar Chauhan Dun Maiphu Ajit Rongpia phan Kongchun bang pen danglok ke ongdung atum aphan Arpu pekpon Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long live Dipu
arong sopi pendanglok bokajan haroghat dongkamukam hamren khiruni woithat langso malom ongdung akulat along pini kithep ketheng kachepatir pi biswakarma arnama phan katalon jia phan mir alek lapen thesere thekumbong kejor kelan alon ki pi Pini India det PRlo Jasemet Hindu Adharam ki kroy aragatum do an ningkane sekpen ephong ki thip ki theng ka chepa hemphu arnam biswakarma aphan kardom karcho padopon po aningkan wang ason thak thaksi piningkan le thot tame katalon jia phan chisik chedang ponno bonta pining aningkan abangi COVID-19 akiso avor akrem ke doko ka joine katalon dunjia tum kang arweng ason si thekdun long Halapu dipu arong sopi pendanglok bokajan hawar ke hat bolongko maji dogmoka hamren boithat langso pendanglok ongdung adimalong biswakarma katalon jia pharman hithi kulat malom mir ale thesere thekumbong pendanglok ongdung kardom karcho hormu ke jorkelan padoponlo ke jorkelana bangke aliralon piponlo sitame katalon dunjia tum kang arwenga jok kenang misi ke ong Laso ajoini ongdung chojor cholang kulap ahem photum kaningri padopon Dipupen Roson Hanse Bokajan pen Anandera Karbianglong live Dhentaghat Cooperative Lam Salong Ningkan Esek Amai Mate Annual General Meeting Amai Pangnisi Ningkan Esek Keklem Ponaputhak Kachethan Chimun Padopon Korkanthi constituency along kito Dhentaghat Cooperative Lam Satum Kedamtang Chitini Phai Crate Truck Ani Adapor Phai Cre Isia Pormalom AGM Mate Ningkan Esek Amai Padopon Lems Chairman Kangbora Rongpi Kachepa Hemphu Amai Long Maike Phalam The Lems Achun Bang Bijoy Teso Ahin Bensi Jaipon Mailong Observer Aman Pen Senior Inspector Lionel Teron Chetongdun Anparta Bangso Alem Sanong Accountant Pen Danglok Klembang Phi Lapen Share Card Kedo Abang Phu Bang Phiatumta Chetongdun Kedamtang Ningkan Surihini Ra Kresir Kepen Inkoya Ningkan Ale Kelong Lapen Kapadam Alakha Kachepaklang pon alo along public auditor atun rida kachepidun ke theklong ledeta jok penang an apor mai pasang nang koklo bonta mini thongkep an baga phisi puthot mai cheng thusi kedo an alam the chethan chepaklar ponsi ingsamjin pen chingki chethan ponthu bangso aphi kewangji ningkan surihini ra ingkoi pen ingkora isia ningkana baha keklem ketam ponjia puthak chethan chimun padopon kachini ponya tabang sawar sana dia pot no itu sosial media tu no konstami nilihin pen akero ke pilo kasi hokpet pini tabang su en kan esek amaya long tabang sa lems Dhentaghat lems long ni kan esek amaya long pinang an pachotap baji kep apor pen kepado pon tabang so mai pinang an chingwai chingsai pen non akijut an bang kini tum chituni kini tum karjuji kini hang bak kachini ining hang labang so teng pen chini pon lo labang so aban akart pen akimi akart ke larji pu labang so men pen alang tum phoroi sira phokep labang so ken same alang tum clear risanang chipi lo la pen alang tum ba aki Bangso alem salong share ke do Adap angbong pen lem salong kelangchari dunjia phanpura public auditor arpu sukur rongpi pen Monen Narjari Labanghini Atumaphan Pekponsi Ningkan Esek Amai Mesen Pen Pachun Ponlo Dokmokak Pen Samsing Inti Karbianglong live Tangte Pini Adap Abirta Kela Pansi Kangtoniklo Domi Thakme Arniki Me